Hola queridos niños y queridas familias, ¿cómo están? Espero que estén muy bien. El día de hoy vamos a jugar en el campo de Cosmos y Pensamiento el área del lenguaje, ¿de acuerdo? Les cuento que vamos a seguir descubriendo los sonidos de las consonantes y hoy día vamos a descubrir 4 sonidos. Para esto yo les voy a enviar, como siempre, un archivo donde con la ayuda de papito, mamita, el hermano, el tío, ustedes lo van a poder reproducir en el celular, en la computadora o lo van a poder imprimir. ¿Ya? Muy bien. Vamos a realizar el primer sonido. Para este sonido necesito utilizar mi gargantita y voy a abrir muy poquito mi boquita. ¿Ya? Es el siguiente. Escuchen. Ahora lo vamos a hacer juntos, ¡vamos! ¿Y ustedes saben de qué es este sonido? A ver. ¡Tarararán! ¡Exacto! Es de gallina. Gallina empieza con el sonido ¡G! Ahí está, muy bien, lo han hecho muy bien. Ahora vamos a hacer el siguiente sonido. Para este sonido, pues les cuento que no vamos a hacer ruido, porque la H es una consonante que es mudita, ¿ya? Solo vamos a utilizar nuestro dedo índice, vamos a cerrar la boquita. Eso, ahora juntos. ¿Y ustedes saben qué empieza con la? ¡Oh! Vamos a descubrirlo. ¡Tarararán! Empieza helado. Aquí está la que no tiene sonido. Helado. Muy bien. Lo están haciendo muy bien. Ahora vamos a ir con el siguiente sonido. Para este sonido vamos a simular que estamos cansaditos. ¿Ya? Vamos. Ahora juntos, a ver, como estuvieran cansaditos. Muy bien. ¿Y ustedes saben de qué es este sonido? A ver, vamos a ver. ¡Tarararán! ¡Exacto! Jarra empieza con el sonido. ¿Verdad? Como si estuviéramos cansaditos. Muy bien. Ahora nos falta el último sonido. Este sonido es muy seco y lo vamos a ir reproduciendo fuerte. ¿Ya? Vamos. Igual utilizo mi gargantita. Vamos. Muy bien. Ahora lo hacemos juntos. ¿Y ustedes saben de qué es este sonido? Vamos a descubrir de qué será. ¡Charararán! ¿Qué es esto? ¡Kiwi! Aquí está la de kiwi. Comienza con el sonido de muy bien. Ahora, en esta misma palabra, nosotros vamos a descubrir dónde están las vocales, ¿de acuerdo? Con mi flechita vamos a ir señalando las vocales. Aquí está la vocal I y aquí también está la vocal I. Entonces, en la palabra kiwi solo tengo la vocal I que se repite 2 veces. Ahora es el turno de ustedes, mis queridos niños y niñas, descubrir en todas las palabras dónde están las vocales y me lo van a mostrar en el video que ustedes van a realizar. Cuando ustedes realicen el video, por favor, vayan acercando más la cámara cuando estén haciendo el sonido de las consonantes, ¿de acuerdo? Muy bien. Ahora me despido, que les vaya bien, les mando muchos besos, muchos abrazos. Recuerden enviarnos sus videitos para nosotros poder disfrutar de verles a ustedes, ¿de acuerdo? ¡Adiós!